Rosul, hon amollán goillé Allah añárallói razi óibo dé, Allah beci dei faribó sai. Abdullah bin Masud añáttu fusár lodde ze, Allah Rosulottú fusár lodde, "Ya Rosulallah, ó Rosul, añára hon amollán goillé Allah añárallói razi óibo, Allah añárare beci dei faribó?" En hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "Ó Masud, قال الصلاة على وقتها." Duniyair mazé zedún nek amol asé, nek amolor bútore ek nombor sera amol óilde, ze amol goillé Allah tollói razi óibo, eilla amol óilde ki hoi faro né? قال الصلاة على وقتها. Woktor uore ki foron ze? Nomaz foron. Duniyair mazé nek amol barik barik, ere bútore sobse barik óilde nomaz fora. Ki fora ze? Hóde huzur, nomaz no foille ken? Allar nobi formadde, "من ترك صلاة متعمدا فقد كفر." Ó musulmanor jomaat, azan funi baade duanor mazé boi boi sokka kelai kelai, eilla zodi nomaz no foredde óile, góror mazé boi tái baade, duanor mazé boi tái baade, sóorir bana di, jofor bana di, hazor bana di zodi nomaz no foredde óile, Allar nobi formadde, "فقد كفر." Manúic íba bóle kufiri guná goijjé. Ki goijjé de? Muhaddisin ekram ókkole formadde, e imam asé de hoó ze sairgúa, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Malek, Ahmad bin Hambal rahmatullahi alaihir hadis íbar onuzayi fotowa dedde ze musulmanor maiyafua morotfua górot boi tái baade hono uzor sára, córiyotor uzor sára, córiyotor uzor sára zodi issa gorí nomaz no foredde óile, فاقتلوه, manúic íbare kotol gorí felo. Kiyá? Benomazi íba Allar zominot, Allar diya oksijen hái, zominor mazé gúrafira gorónor odikar nái. Eilla benomazi Allar zominot soli no faribó, etolla íbare kotol gorí felo. Yián óilde Ahmad bin Hambal rahmatullahi alaihir fotowa. Mogor añárar Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaih, بوحنیفہ بود امام باصفا، از سراج امتان مصطفیٰ. Allah añárare tinnán boro boro doulot diyé, hoón ze? No mate hoón? Ek nomboror mazé nobi diyé de, barikkúa diyé né náki nirocúa diyé? Imamul Ambiya. Allah baade dui nomboror boro, íba hon no? No mate. Allah baade dui nomboror boro, íba hon no? تکبیروں میں، کلمہ میں، نمازوں میں، اذاں میں، ہے نام الٰہی سے ملا نام محمد۔ Allah nobi banaiyé de ere bútore, Allah baade dui nomboror boro, íba óilde Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah nobi íba añárare diyé de yián ekka ekka hésani goijjé né beci goijjé? Tóile e dhak buzílam, mor muhtaram buzurg dustó, Allah asmanottú 104 gua kitab nazil goijjé, hoó ze? Eçé ek nomboror mazé Kuran, Tourat, Zobur, Injil, 100 nam sohifa. Ó musulmanor jomaat ól, Allah añárare zibá Kuran diyé, أفضل جملہ کتب قرآن ماست، آن کلام روشن و پاک خداست. Allah bóle 104 gua Kuran nazil goijjé de ere bútore ek nomboror mazé beggúnor héd, kitab ólor bútore beggúnor uore barik kitab óilde, íba óilde Kuran Córif. Allah Kuran íba añárare diyé né no de? Tóile nobi óiye barikkúa diyé, kitab óiye ki diyé? Tóile yá hoón failam, diyan failam, mor muhtaram buzurg dustó, imamor fore, sahabir douror fore sairgua imam asé, hoó. Inore hoó de Hulufai Arba, unore hoó de ki? Hulufai Arba, sairgua imam. Ere bútore ek nomboror mazé imam ólor bútore Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Malek, Imam Ahmad bin Hambal, e sairgua imamor bútore Allah añárare zibá imam diyé íba hon no hoi faro né? بو امام بوحنیفہ بود امام باصفا، آن سراج امتان مصطفیٰ. Allah bóle añárare zibá imam diyé, Imam Abu Hanifa diyé beggúnor barik. Subhanallah. Añárar imam diyé de íba ki ze? Barik ba, subhanallah. Ó musulmanor jomaat ól, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihir fotowa, ze musulmanor maiyafua morotfua issa gorí góror mazé boi tái baade, duanor mazé boi tái baade, azan funi baade, córiyotor uzor sára zodi nomaz zodi sári diyé de óile, Allar nobi formadde, Hozorot Imam Abu Hanifar fotowa, manúic íba Allar diya zominor mazé, Allar zominot táki solafira gorí no faribó, Manúic ibáre ziyólot bon gorí rakó. Ibáre hoçé bon gorí rakó? حتى تاب. Zetodin ibá touba no goré, etodin foijjonto ziyólot ki gorí raká foribó? Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, nomás no forá hoódde ekka ekka hóraf né beci hóraf? Zena gorá kobira guná, suri gorá kobira guná, dhaháti gorá kobira guná. Mogor, ó musolmanor jomaat, nomás no forá kufiri guná. Nomás no forá hoódde ki guná ze? Kufiri guná. Kobira guná dhoóñr né kufiri guná dhoóñr? Kufiri guná dhoóñr. Etolla mor muhútaram buzurgú dustó, Allar nobi juab de dé, ó Mosud, duniyair mazé ruzar dam baribó, muúntu nomás asé dé óile, hójor dam baribó, nomás asé dé óile, jihador dam baribó, jihadi ólottú nomás asé dé óile, hajir dam baribó, hajittú zodi nomás asé dé óile, قال الصلاة على وقتها. آگیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ روئ زمیں بوسہ ہوئی قوم حجاز. Sáhabi ól pakka nomazi accíl, jihad gorér, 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 zettót mazé حي على الصلاة, zettót mazé hoiyé, ettót mazé ostro félai di, eddaye mukabela gorér, ar hodún nomazot tíya giyé goi, ítara nomaz céc gorí, ar hodún nomazot tíya giyé goi. Sáhabi óle jihador moidanot ki no sáre? Nomaz no sáre. Etolla ruzar dam baribó, hójor dam baribó, jihador dam baribó, zakator dam baribó, telawator dam baribó. Muúntu zodi añáttu ki thík asé dé óile, nomaz thík asé dé óile, etolla mor muhútaram buzurgú dustó, Abdullah bin Mosudore hoódde, ó Mosud, ek nomboror mazé sobse bari amol, ze amol goillé Allah toré beci dei faribó, Allah muhábbot goríbo, Allar woli boni faribi. قال الصلاة على وقتها. Yián óilde ki? Nomazoré thaimor uore ki gorá? Thaimor uore nomaz fora ek nombor. Yar baade Abdullah bin Mosud fusár lodde, قلت ثم أي يا رسول الله؟ Ya Rosulallah, buzí faijjí. Duniyair mazé zedún nek amol asé, ér bútore sobse barik nek amol óilde ki fora? Thaimor uore ki fora? Nomaz fora, yián buzí faillám. Ya Rosulallah, nombor 2 mazé Allah ze amol goillé beci dei faribó. Ya Rosulallah, amol yián ki? Allar nobi formadde, ó Mosud, بر الوالدين. Maa bafor sáñte bálai gorá. Yián dui lombor mazé foijjé. Maa bafor sáñte ki gorá? Allar nobi formadde, هما جنتك ونارك. Maa baf hoddúr noóile jonnot, noóile jahannam. Maa bafore razi gorí faijjó dé óile jonnotot zai faribi. Maa bafore zodi naraz goijjó dé óile, moloi ógoi, mufti ógoi, muhaddes ógoi, jahannamor ozal bonibi. Tóile etolla barik amol, ek nomboror mazé nomaz, dui nomboror mazé ki? Maa bafor hédmot gorá, maa bafor hók adai gorá, maa bafor dase ceba gorá. Abdullah bin Masude fusár lodde, ya Rosulallah, قلت ثم أي؟ Ó Rosul, tin nomboror mazé ze amol goille Allah beci dei faribo, amol ín ki dahái do na? Ó musolmanor jomaat ól, Allah pake, Allar nobi formadde, الجهاد في سبيل الله. Allar rastar mazé jihad gorá. Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobir pak zubane formadde, nomazor fore, maa bafor fore, duniyair mazé zedún nek amol asé, ruzattún bare, zakatottún bare, hójottún bare, telawotottún bare, fonná forattún bare, eilla toblig gorattún bare, sobse barik amol ki hoi faro né? قال الجهاد في سبيل الله. Allar rastar mazé ki gorá? Jihad gorá. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, jihad ibá Arobi word. Jihad ka maana, jihador lugowi maana óilde kucíc gorá, Banglar mazé hoilé zuddó gorá. Jihador estelahi maana óilde elaye kalimatullah. Ze hono zagat zodi Islam dormo mani no faredde óile, Islam dormo zodi soli no faredde óile, Allar din duniyair mazé kayem raibólla kafer ólor loi mukabela goronor nam jihad. Kafer ólor mukabelar nam goré ki? Jihad. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar Rosulottú sahabi uggwá fusár lodde, ya Rosulallah, أي الناس خير؟ Ya Rosulallah, duniyair mazé to manúic beci asé, kissú foicá ola asé, kissú de asé alem asé, kissú mastor asé, kissú dhaktor asé, kissú de asé sadaron báiyain asé, kissú MP asé, kissú montiri asé. Ó Rosul, manúic ólor bútore honnún beci bála manúic? Hattú fusár lodde ze? Allar Rosulottú fusár lodde sáhabi uggúa aiyóre, "Ya Rosulallah, ki thiañla asé dún beci bála, náki foicálagun bála, náki elómdar bála, náki dhaktor bála, náki injiniyar bála, náki moloi bála?" En hoiyóre fusár loiyóre, ó musolmanor jomaat, Allar nobi bála hoódde hondún hoói faro né? "من جاهد بنفسه وماله." Ze musolman nizor jan odde mal loi Allar din duniyair mazé kaim raibálla kafer ólor loi bóle mukabala goríbo, Allar nobi formadde manúic ólor bútore ín bóle sobse barik manúic. Subhanallah. Nomaz zeilla foroz, ruza zeilla foroz, zakat zeilla foroz, eilla Robbul Alamine formadde, ó musolmanor jomaat ól, tuáñrar uore jihad ó foroz. Ki ó foroz ze? Jihad ó foroz. Allar nobi eddin formadde, "يوشك الأمم." Rosule formadde, ó mor ummotor jomaat ól, tuáñrar hañsé en ekkán cómoi foóñsiboi. Rosule sáhabi ólore hoódde din, ó mor sáhabi ól, añár ummotor bútore ankorib en ekkán cómoi foóñsiboi, ze thaimor mazé fura duniyair kafer óle musolmanore maribálla, musolmanore zulum goríbálla, musolmanor maa boinaindóre rep goríbálla, ezzon ar ezzonore eéngorí dawot dibo, zeilla niki hána fak gorí baade, dostarhán mazé redi gorí baade, "Ó Abdullah, hána redi óiye, hána hoó gái, Korimullah, hána hoó gái, Rohimullah, hána hoó gái." Zeilla hána redi gorí baade, ezzon ar ezzonore hána háibálla dawot de, Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, eilla fura duniyair kafer óle musolmanore maribálla, ek decor kafere arek decor kaferore, ek moge arek mogore, ek hinduye arek hindure, ek kiristane arek kiristanore, eilla ekzone hánar dawot der fán gorí gorí musolmanore maribálla joma goríbo. Yá aiccé né no aiyé ze? Mor muhtaram buzurg dustó, en hoiyér ar sáhabi ól taajjub ói giyói. Kiyá? Sáhabi hoddúr honnún? Zune 313 zone hozonore uçáiye de? 1000ore hozone? Gozuwaye Bodoror mazé mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam nobuwot faiyé de ho bosórot? 40 bosórot. Ho bosórot ze? 40 bosór ba nobuwot fai baade Mokka Córif ho bosór accíl? Tuáñr gán 8 bosór loilam. Ar zon hoó sai? ہم مسلمان ہیں، ہم میں مسلمانی نہیں، دل میں ایمان ہے، مگر دین پر چلتے نہیں۔ Ín beci gairotor hotá. Añár nobi hotón, añár nobi nobuwot fai baade Mokkar mazé ho bosór accíl yián zodi no zani de óile musolman, añí oddone ki nobir acek óilam osai. Añár bái ba hoó ze, Allar Rosule nobuwot fai baade Mokka ho bosór accíl? 13 bosór, macállah, good. Ibáre Allah taala jazaye háir douk. Ho bosór accíl? 13 bosór accíl de thaimot Allar nobire kafer óle ekka ekka zulum diye, ekka ekka hoctho diye né beci diye? Beci diye, beci zulum goijje. Keén goijje hoi faro né? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ebbar bóle bazaror mazé gúredde thaimot kafer óle eilla saddorore dóri, ezzone ikká thaner, ezzone ikká thaner, engori thainde thainde mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobire dase gunda cunda lagai di, Allar nobire engori ottizar beizzoti goredde foijjonto Allar nobi bóle tarare hono hotá no hoó. Subhanallah. Allar nobire zeilla zulum goijje, sáhabi zun iman ainní tarare sim zulum goijje. Zulum goronor baade sáhabi óle Rosulore hoódde, "Rosul, añára duniyar mazé eilla zulum hát tákiyum de né, añára duniyar mazé eilla hoctho fat tákiyum de né? Ya Rosulallah, añára mari fari de yián añárare Allah ijazot no dibo né sai? Ya Rosulallah, engori fiça hái hái táitam né, añára rattin lari faijjum né?" Hone hoódde? Sáhabi óle Rosulore hoódde. Allar nobi formadde, "Ó mor sáhabi, tuáñra sobor goró, sobor goró. Allah Robbul Alamin niccoi hono ekkán hól gorí dibo ya." Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobittú zeéñtte 13 bosór óiye, Darun Noduwar mazé allum fek gorí, Rosulore ek moto zettór mazé hótom goríbolla plan program gorér. Allah formadde, "Ó nobi, hijrot gorí zogói." Hoçé zogói? Hijrot gorí zogói. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, hijrotor dui kisim, hijrotor ho kisim? Hó kisim ze, المهاجر من هجر ما نهى الله. Ó musolmanor juwan ól, ek nombor híjorot hoóde haré hoói faro né? Allah ze ham nogoríbolla mana goijjé, ham ín nogorónor nam híjorot. Allah ziín mana goijjé, ín nogorónor nam ki? Zuwa kéla mana goijjé né? Aziya musolmanor juwan ól, aziya de asé hon decót tái ki gorí de yián sinta nogorí, mobail uggúa loi loi duanot boi boi zuwa kélaidde, illa Free Fire kélaidde, One Spartan kélaidde, illa de asé musolmanor juwan ól, Allah Rabbul Alamin muhajer hoóde uibáre, zibá de asé Allah mana goijjé de ínottún basibar hoóde muhajer. Añára yar nam mandi de muhajer, kintu duniyar mazé zedin Allah mana goijjé, ín bekkín gorí né nogorír? Tóile ek, dui lombor mazé híjorotor mani muhajer hoóde uibáre, zibá nizor decóttun arekkán decór mazé híjorot goríbar yó hoóde muhajer. Ibáre hoóde ki? Muhajer. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah Mokkattú Modina híjorot goráiye, Mokkattú Modina híjorot gorái baade Allah Rabbul Alamin gozuwaye Bodor goijjé, gozuwaye Uhud goijjé, gozuwaye de asé illa Ahzab goijjé, gozuwaye Hóndok goijjé. Sahabi ókkole Rosulore zai hoóde, "Rosul, añára duniyar mazé illa zuddó gorát tákiyum, marat tákiyum, hát tákiyum, Allah añárare zominor girós nobanaibo né ki hoó sai?" Ya Rosulallah, duniyar mazé añára yó zomin ola boni tái no faijjum né ki? Ya Rosulallah, illa táa foribó de né? Etónor mazé musolmanor juwan ól, Allah bóle Kuran Córifor ayat ibá nazil gorér, "وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات." Ó musolmanor jomaat ól, Allah pake wada gorédde, ó musolmanor loi, ó imandaror loi Allah wada gorédde, ze imandar iman anonor baade Allah razi óde illa ham goré, Allah nafosón goré de illa ham nogoré, Allah ze ham goittó ín goré, Allah ziín saittó ín sári de. Allah pake formadde, "ليستخلفنهم في الأرض." Huzur, tará buzér, arekkán gramaror kaida, lame takid, nune takid, lame takid, nune takid ka mana guarantee, guarantee. Allah pake formadde, ó musolmanor jomaat, iman ani baade, híjorot gorí baade, añí Allah ze ham goittó hoiyí, ham ín goródde óile, "ليستخلفنهم في الأرض." Hámaha, hámaha, guarantee, guarantee, "ليستخلفنهم في الأرض." Añí zominor girós banaiyum, zominor mazé hókumot gorí faro de, éilla tuáñrare strong banaiyum, cokticali banaiyum. "كما استخلف الذين من قبلهم." Allah hoódde cúde tuáñrare banaiyí de no, yar age yó añí de asé zominor girós banaiyí, zominor mazé hókumot gorí fare de, hólifa ka mana president, hólifa ka mana neta, añí zominor neta banaiyum, zominor girós banaiyum, zeilla yar age banailam, banaiyé né no bana? Hozorot Sulaiman aláihis salam fura duniyar neta accíl né no accíl? Zulkornain fura duniyar neta accíl né no accíl? Allah formadde, ó musolmanor jomaat, tuáñra zodi iman ani baade, híjorot gorónor baade, añí Allah ziín goittó ín goródde óile, iman ani baade, híjorotor baade, hoó né ham yá? Ek nombor ki? Iman. Imanor fore ki? Híjorot. Híjorotor baade ziyán gorá fore yían goródde óile Allah pakor wada, "ليستخلفنهم في الأرض." Allah hoódde, hámaha, hámaha, añí zominor girós banaiyum. Subhanallah. Tóile huzur, imanor fore híjorot bulilam, añára iman ainní, kolma foijjí iman ainní, yar baade Arkanottú Bangladecót híjorot goijjí, tin nombor mazé gorá fore de yían ki? Allah pake formadde, "والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله." Ó musolmanor juwan ól, tin nombor mazé ham ki hoi faro né? Zominor zodi girós boindo mone hoó, zominor zodi hókdar boindo mone hoó, zominor zodi bacinda boindo mone hoó, zominor mazé zodi neta boindo mone hoó, Allah pake formadde tin nombor ham ki hoi faro né? Ek nombor mazé iman, dui nombor mazé híjorot. Iman ainní thík asé, híjorot goijjí thík asé. Tin zodi zominor girós boindo mone hoó, fottí uggúa alemottún, awamottún, mastorottún, dhakthorottún, injiniyarottún, bekkúnottún tin nombor ham ki hoi faro né? "وجاهدوا في سبيل الله." Allar rastat zai jihad gorá foribó. Allah hoódde jihad zodi goródde óile, añí Allah hámaha zominor girós banaiyum. Tóile yar baade iman ainní, híjorot gorí, job loi fori táikki, sóori loi fori táikki, modorasa loi fori táikki, morkos loi fori táikki, illa Kutub Alomottú hák sobzi aní aní fori táikki de óile zominor girós boni faribá né? Allah hoódde nofaribá, nofaribá. Zominor zodi girós bointo mone hoó, 3 lombor mazé وجاهدوا في سبيل الله. Allar rasta mazé zaiyéne ela foribó. Allar nobir dhoilla zat duniyair mazé Mokkattú Modina híjorot gorí zai, Modinar mazé accíl de 9 bosór, 1 bosór bar nogoré, 9 bosóror mazé Rosule, ó musolmanor juwan ól, eilla Buhári Córifor rewayat mozin, Allar nobi gaa gaa kamandar boni, Allar nobi 2700 zuddó goijjé, subhánallah. Hoó goijjé ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, ما لكم, tuáñrattú keén óiye de, إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله, tuáñrare jihadot no zai, jihador mazé neilto hoilé, jihadot no zai, ثاقلتم إلى الأرض, zominor mazé sekto ói boói táikkos, sóori dóri sibi dóijjos, modorasa dóri boói táikkos, toblig dóri boói táikkos, illa Allah hoódde, أرضيتم بالحياة الدنيا. Ó musolmanor jomaat ól, jonnotore bad di foósa duniyai loi tuáñra ki razi ói giyó goi né ki? Jonnotore zodi faito mone hoó, Allar rasta zai zuddó gora foribó. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, إن الجنة تحت ظلال السيوف. Rosule formadde, jonnot hoçé hoi faro né? Ostoror bole tole tole jonnot. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, Allar rasta zai zodi zuddó goijjó de óile, 1 lombor mazé zominor girós bonibi, 2 lombor mazé hókumot gorí faribi, 3 lombor mazé Rabbul Alamin formadde, وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Eilla de asé dinor ham openli gorí faribi, modorasa gorí faribi, morkos gorí faribi, ziyán mone yián gorí faribi, zominor girós bonile. Aziya mor muhtaram buzurg dustó, fura duniyar manúic bekkún mili Saudi Arob zai hóc gorí farer, añárar Arkani zai kiyá no farir, zomin nai de etolla. Zomin zodi tákto óile, Allah hoódde duniyair mazé zedin ham asé, yára openli gorí fariba. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, ó musolmanor jomaat, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Etodin tuáñra fiça háila, fiça háibar somoi ibá giyé goi, yó óite tuáñra قتلوا, أذن, ejazot di félaiyi, akkuare di félaiyi, onumoti di félaiyi, Allah hoódde añí farmicon di félaiyi, أذن للذين, ó maincóre, يقاتلون بأنهم ظلموا, zunore zulum goijjé, zunor hók hári loiyé, zunore rep goijjé, itarar Allah hoódde añí ejazot di félaiyi, tuáñra boi no táikko, tuáñra yó át laro. قتلوا ka mana ketal goró, jihad goró, zuddó goró. Ó musolmanor jomaat ól, aziya añára eçé zodi aiyóre, nize de asé ze ziyán buzir yían loi boi táikki de óile, Allar kosom gorí hoóidde, honodin zominor girós no boinnúm, Amerika loi no dibou, polotik goille no háçibou, 1 nombor polotik goille jihad goraiya, jihad ka mana duniyair mazé cánti ana. Jihador mani ki ze? Yára Ingraz ókkole buzái dede, jihad ka mana hoódde sontrasi. Duniyair mazé sobse boro sontrasi óile, íba óilde Amerika, onora tosondo gorí só ze. Mor muhtaram buzurg dustó, duniyair mazé sobse boro sontrasi óilde íba, etolla duniyair mazé mozlum ólore zulumottú basonor nam óilde jihad. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi fusár lodde, mor sahabi, manúic ólor bútore sobse bála manúic íba, من جاهد بنفسه وماله. Hoódde huzur, ítarattú ostro nái to. Añára hoói né no hoói diya? Ín buzdil ólor hotá. Allar nobi ki hoór? من جاهد بنفسه, zibá nizor jan loi, وماله, tottú ziyán asé yían loi. Keén hoó ze? Allar nobi formadde, tor jan diya foribó, tor ar zone mal no dibo, tor ar zone ostro no dibo, tottú ziyán asé yían loi nelibi. Allah pakor wada, Allah formadde, وإنك لعلى نصرهم لقدير. Tottú laçi asé, laçi zodi neillódde óile, añí Allah Rabbul Alamin modotor hát barái diyum. Gozuwaye Bodoror mazé mor muhtaram buzurg dustó, sahabi accíl de 313 zon, hozon ze? Kafer hozon? 1000. Hodún ze? 1000 mor muhútaram buzurgó dustó, 1000 loi 300 loi maf dile ekká ekká bec hom né beci bec hom? Kafer ól fottí ezonottú ostro accíl, fottí ezonottú suwari accíl. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam 313 zon loi neille de, eçe gura yó asé, bura yó asé, ya, thennin ola yó asé, thennin sára yó asé. Eilla ostro solai zane de asé, no zane de asé, ya, araimma yó asé, beraimma asé. Allar nobi zettót mazé Allar order loi, Allar modot loi neille, وإن الله على نصرهم لقدير. Allah modot goijjé né no goré? Ó musolmanor jomaat ól, añára zodi ar zone modot no gorir, ítarattú kissú nai, ítarattú yián nai, uán nai hoi boi táile, honodin añárare honikka modot no goribo. Añáttu ziyán asé yián loi neelile, añárare modot duniyaittú gora no foribo. Allar wada, وإن الله على نصرهم لقدير. Modot goróiya hon? Allah zodi modot goródde óile duniyair modot no laibo, laibo né ze? Mor muhútaram buzurgó dustó, Allar modot sóiya, gozuwaye Muta, uggúa Muta zuddó ze, ki óiye? Gozuwaye Mutar mazé Rosul no za, hon no za? Rosul sallallahu alaihi wasallam no za, Zaid ibne Sabit. Ki nam ze? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gorí zai baade Mokkawalar loi uggúa agreement goijjé. Keén goijjé de? Sulah Hudaibiya hoó. Sulah Hudaibiyar mazé uggúa agreement goijjé de, Mokkawala Modinawalar musolmanor hamla no goribo. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam zai Mokka ki no goribo? Hamla no goribo, uggúa agreement goijjé. Agreement goijjé de thaimot, tóile side yián zettót mazé thík óiye, Allar Rosule dhakor dhuke ziín oinno oinno dec asé, powerful dec, ítarar hañsé sithi di feçar, ér bútore de asé Muta hoó de ekkán zaga, Kaisar de Kisra, e zomanar de asé super power dec. Kaisar de Kisra hoó de yián ki ze, e zomanar super power dec. Allar nobi Muta hoó de zaga yiánor super power, e baccar hañsé sithi di feçaiye de, ó Kisrar bacca, iman ainle ano, iman zodi no anodde óile obosta hóraf óibo ya. Eén hoiyére sithi ekkán loi di feçaiye, sithi di feçaiye de, mor muhútaram buzurgó dustó, íte ettór zalem de, duniyair honó loot mazé, Islam dormo óuk, oinno dormo óuk mazé óuk, e sapos mazé ziba sithi loi aiyé dibar ki gorí no fare ze, kotol gorí no fare, mogor e Allar nobi di feçaiye de kased, ibare bóle kotol gorí felaiye, subhanallah. Ibare zettót mazé kotol gorí felaiye, Allar nobi emergency sahabi ólore matai, Allar nobi formade, ó musolmanor juwan ól, tuáñrattú ehón filfor emergency, Mutar mazé zaiyóre, e super power, eilla Kaisar de Kisrar baccar loi zuddó gora foribo. Honnúa honnúa asó toiyar ó buli hoi, ekku moto 30,000 juwan toiyar óiye, subhanallah. Ho házar ze? Kintu 30,000 toiyar óiye de yián hóbor fai, Kisrar bacca bóle 1 lak toiyar goijjé, nauzubillah. 1 lak toiyar goijjé, ar 1 lak de asé filor mazé raikké. Tóile total ho lak óiye? Hoçé 2 lak, hoçé ki? 30,000. Mor muhútaram buzurgó dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam gozuwaye Mutar mazé no za. Allar nobi 30,000 bekkúnore muúntu búa gorai. Allar nobi formade, ó musolmanor jomaat, tuáñrar bútore commander bonibo de honnúa hoi faro né? Zaid ibne Hares. Allar Rosulor uggúa falok fua. Ki fua ze? Allar nobir uggúa falok fua, zibar nam Zaid ibne Hares. Allar nobi Zaid ibne Hares hoçé buli hoi, Zaid ibne Haresore dhaki loi, Allar nobi tiya gore, ó do musolmanor jomaat, tuáñra 3 lak 30,000or e Zaid ibne Hares iba commander banai dilam. Zaid ibne Haresore ki diye? Commander tinnúa lage ze, hoó lage? Tinnúa lage. Mor muhútaram buzurgó dustó, Allar nobi yar baade hoódde, ó Jafer ibne Abi Taleb, Allar nobir sasato bái Abu Talebor fua Jafer hoçé? Jaforore toiyar gorí, Jaforore tiya gorai baade hoódde, ó Jafor, tore de asé añí Zaid ibne Haresor baade tore añí commander banailam. Subhanallah. Yar baade mor muhútaram buzurgó dustó, Allar nobi formade, ó Abdullah bin Rawaha hoçé? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Rawahare aní Allar nobi tin zonore tiya goráiye, tin zonore tiya gorá do musolmanor jomaat, tuáñra 30,000 olla, ek nombor mazé Zaid ibne Hares komandar bonibo, dui nombor mazé Abi Taleb, Jafor ibne Abi Taleb komandar bonibo, tin nombor mazé Abu Abdullah bin Rawaha komandar bonibo. E tin zonor baade tuáñrattú zibare mone hoó, ibare tuáñra faisala gorí komandar banai fariba. En hoirar bóle sáhabi ókkole zar zar hañder, Abdullah bin Rawaha hañder, Abdullah bin Rawaha hañder, Zaid ibne Hares hañder, Jafor ibne Abi Taleb hañder. Allar nobir hotáttu buzí faijjé dé, e gozwaye Mu'tar mazé Abdullah bin Rawaha cóhid ói zaibói, Jafor ibne Abi Taleb cóhid ói zaibói, illa Zaid ibne Hares cóhid ói zaibói. Subhanallah. Ki Allar Rosulor hotáttu ki gorí faijjé dé? Buzí faijjé dé. En hoónor baade Allar nobi formar dé, Zaid ibne Hares, góror mazé zaiyóre bibi baccattún bidai loi agói. Górottu ki loi agói? Bidai loi agói. En hoiyér Zaid ibne Hares hoódde, ya Rosulallah, ummahatul muminin, añár amma óilde Aisha, Aishaye fúni félaiye, óne óilam de añár abba, añáttu zaa no foribó, óne añáre bidai di félo. Mor muhtaram buzurg dustó, yar baade Jafor ibne Abi Talebore dhaikké, ó Jafor ibne Abi Taleb, ikká ai, góror mazé zai bidai loi agói. Allar nobir hotáttun buzí faredde, Allar nobi tará hámaha jihador mazé cóhid ói zaibói. Ó musolmanor jomaat ól, Jafor ibne Abi Taleb górot zai baade bibire bóle hoódde, ó bibi, خوش رہو اے پیارے بلبل، آخری تسلیم ہے، کیونکہ تجھے آج میرا آخری دیدار ہے۔ Ó bibi, Allar waste añáre ekká maf gorí di féla. Añáttu zodi hoctho fai dóile maf gorí di féla. Añár fuain unó ekká gosílo bóli ói. Ó bibi, aññí loi tolloi jonnotot dahá óibo ya. Allar waste añáre ekká bidai di féla. Ó musolmanor juwan ól, etór mazé bóle bibi hoódde, ó cami, yar age aró bout zuddór mazé gila, mogor óne eilla hotá no hoó, ónor hotáttu aññí buzí faridde, óne zuddóttu firi no aibá. Ó sahabi, ó mor cami, ónor dase añár rohócco ki de ekká buzái do na. Etór mazé Jafer ibne Abi Taleb hoódde, ó bibi, etodin dase zuddót giyé de Rosule, aijja añáráre ze kaman diye, eilla kaman honodin no de. Ó bibi, Allar nobir hotáttu buzí faijjí de, ar zuddóttu firi no aicum, bidai di félo. Ó musolmanor juwan ól, yar baade bóle Abdullah bin Rawaha hoódde, ó Rawaha, toratori zai górottún bidai loi agói. Mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu górot giyé, notun biya goijjé dé, bibir loi aijjó cákkat no goré, cákkat no goré mani nizor bibir loi aijjó ratiya no táke. E obostár mazé Abdullah bin Rawaha zai góror mazé zadde, bibi bóle Kuran telawat gorér. Abdullah bin Rawaha górottu át uthai hoódde, ó bibi, Allar waste Kuran fora bondo goró ya, ekkena gorí añár hotá fúni lo. En hoi bóle bibire hoódde, ó bibi, خوش رہو اے پیارے بلبل، آخری تسلیم ہے، کیونکہ تجھے آج میرا آخری دیدار ہے۔ Ó bibi, jonnotor mazé dahá óibo ya, añáre ekká bidai di félo, maf gorí di félo. En hoiyér mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Rawahar bóle bibi hoódde, ó cami, góror baáttu táki hoila, ekkena gorí góror bútore aiyó na bóli hoi, nizor camire zettór mazé dhak der, Abdullah bin Rawaha hoódde, ó bibi, aññí zodi bútore góli dóile, ónor maiya muhábbot dilor mazé zomi zaibói, jonnotot za deri ói zaibói. Ó bibi, Allar waste bútottu zai maf gorí di félo. Musolmanor jomaat ól, etór mazé bibi bóle hoódde, ó cami, ónore biya goijjí de, ónor cehera aijjó furus samno deki, jonnotor mazé cami hoi basi loi faribán, jonnotor mazé ónore tuai faribán, ónor ceheragan saibálla bútore aiyó na. Ó musolmanor jomaat ól, tin zon ai baade Allar nobi bóle Modinattún tin zonore Allar nobi matáttu nisi loi bidai di félaiye. Gozwaye Mu'tar mazé giyói, eddin foijjonto zuddo óiye, foila cúrur mazé Hozorot Zaid ibne Hares cóhid ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi Modinattú tái musolman hoódde, ó Modinabaci ól, Zaid ibne Hares jonnotot giyé goi, aññí nobi suge dekí, gorí, subhánallah. Dusára dinor din mor muhtaram buzurg dustó, Jafer ibne Abi Taleb zuddó gorér gorér, etór mazé ducmon aái bóle, den át yían haçi félaiye, fotaka ziyán bout accíl yían banatot loiye, yían bái zettór mazé mari diye, etór mazé Abdullah bin Rawaha, Hózorot Zaid ibne Hózorot Abi Taleb, Jafer ibne Abi Talebor goddora mari di félaiye, íba fori giyé goi, mor muhtaram buzurg dustó, fori giyé de thaimor mazé, engori bóle gal hoói de, ki foittó no der de, bouta yían foittó no der de, íba forar mazé át haça, theng haça, engori boutaré sibi dóri, gale hoóri dóri, etór mazé Rawaha bóle deké de, Abdullah bin Rawaha deké de, ó musolmanor juwan ól, Abi Taleb bóle jonnotot zargói de dekí, Abdullah bin Rawaha dúri ai, hane bóle han bazai hoó de, dustó Jafer, zaigói faribi, zaigói faribi, tuáñr fore zibá komandar thík goijjíl, añí Abdullah bin Rawaha giyói, fotaka gosái di fariba. Eén hoi musolmanor jomaat ól, Abdullah bin Rawaha fotaka loi zuddó gorér gorér, Abdullah bin Rawaharé cóhid gorí félaiye. Aijjó fota no, mor muhtaram buzurg dustó, tar foddin óiyara sáhabi ól emarjensi boi, etór mazé hótat gorí Hózorot Zaid ibne Abdullah bin Rawahar bade Hózorot dase Háled ibne Walidoré komandar banaiye. Hare banaiye ze? Hózorot Háled ibne Walidoré komandar banaiye. Háled ibne Walide eén zuddó goijjé de musolmanor jomaat ól. Allah formadde, "إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا." Eéngorí cicá óraiyá dhebalor dhoilla gorí Hózorot Háled ibne Walide zuddó goijjé de, ekkán, duiyán, tinnán, sairgán, fañssán, sóuan, sattán, añcthoán, nouán, nouán bóle toluwar báñgi félaiye, 10 lombor toluwa loi, eilla bóle 3 lakoré jahannamot foóñsai diyé, subhánallah. Ó musolmanor jomaat ól, Allah formadde, ó musolmanor jomaat, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. Muhammador ummot hodún kafer ólor mukabalar mazé beci doro, beci doro. Aijja añára Muhammador ummot ói bade, شیر کی اولاد ہو کر گیدڑ سی زندگی، جینے سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Ó juwan ól, eçé zodi zibon bór zodi kuthi thiyar malik bonile, Allar kosom, ekkán góror malik boni no fariba, ekkán dase nesiliti no faiba. Etolla zodi gidor óse